Дорогой бүгүн отын хүрбөйс күнө эки сакан сыра информационный бийликке агасан арчаста таардын көрө студия Алексей Семенов эле Либин маңнай бүгүнү берип иттен кылгастык. Котулустарга ойур бахардыра нелениле акпундарга чуга хатылар. Жаңтарганы да билигин да уустук окурдук аспыт суккага сакан сырга бүгүн бир кихи коронавирусунан эрийди. Илдархан бүгүн Горнэге тиен Манчар ойнутугар белемлени үлөтүн билисте. Юхэблюга водоканал компания ихэр уусити минтардыга сөбелэн баттаста. Амма чагаргар чахна яллар мөттах ыңырыны ийтэллэ. Сонымынтын ойур бахардарттан сағалы бүйті. Бүгін білі бітінен сұбата нехелегер иккет түттен от ихерден орта қалмалуғын бағалығын солбиятшы Руслан Гаврилев етнерді. От 3-4 километрді сірге көжіде онына тута километр 200 метрі нехелег деккесі қарайды. Білген манына олық тоқтор тақсын үлелей сылдалар. Әрі балғыне ұстық. Тоғдетер от иккет түттен келенгер. Онын сотору кеминан орта қалматтан сүрбек ихлақ миағыз вертолет көтен тиеға. Балар мотопомпа оту мұлыннарар тәрілерінен қатшылынылар. Онтон өлікі көліне хелігер уатханы үс өттіттен жүгахата, соғыру өттіне ағы бахар олықтағаны 1 километр сірге ұмайы тұрар. Местетігер сүз бейін кей үлелей тағыста. Онтон Момор үйенің қону нәйлегін аттына ағы бағар сорғын мұрордылар, неп базытын қарыстан 5 километр 600 метр ұсала балаған ордылар. Белгорскайдағы неп базытын қарыстырға екутлес ресурс 10 спеселегі, оны ағуын кейбәе бағат түнен тиен 2 семенінден үлелесіз жалар. Белген ұстық балығыне бор сүйіға тұрда бағар нәйлегтен километрді асырға ұмайы тұрар. Манна хүрбек кей Якутлес ресурс 5 үлігеті баран үлелі сылдалар. Орионға сухал бұғымай ғыбалғынеті білдерілен тұрар. Онтон күн бүгін республикаға ойыр бағара бары білдер. От 336 тұхынша гектар сіресеті бітек сұққаға әбей хүрбағыз бағар көжідді етеніне 36 бағары ұмылындардылар. Бәлеті әнетақы ойыр бағарын боқсорға әтті үстен тақса кей тақсан үлелі сылдар. Онтон томпоға керес қалжайға от чүгаға нықсалла бұғымайғы министерстіветін көтер ала 15-ті көтен 4-5 тонна ұны ұста. Жаңтарғаныңта білігін да ұстық ол күрдік аспыт суққаға сақа сергер бүйін бір кейі коронавирусынан үрейді. Бұтығынан вице-премьер Ольга Балапкені брифіні көретті. Түрден 2 кейі жоқұскайға, 2-лі кейі мүлінәйге өлі ұқымаға бұлыңға, 1-ді кейі мәңхан асқан ерінгірігі өлі өңі үрейділар. Конечно, безусловно, когда в северные районы приходит ковид, у людей возникает определенного рода тревоги. И, соответственно, сегодня в ряде социальных сетей, в том числе на имя главы республики, на мое имя приходит определенного рода вопросы, связанные с тем, что значит, в Булунском районе не принимается должных мер. Но нужно обратить внимание, что наши арктические районы, они действительно долго жили достаточно в легком режиме санитарно-эпидемиологических правил. Поэтому сегодня для них их соблюдение является обязательным. И, конечно же, будет усилена работа как и по ношению масок, так и по контролю за теми, кто осуществляет услуги общепита. Россия премьер-министрі Михаил Мишустин коронавирустан вакцина күгін бәлем болу денмектеледі. 4 вакцина құтталы соқтара бігергенне, 2 вакцинаны тұрғыту бітәхік кәрдегер салжарден Госдумаға правительство отчетін кемегеретті. Вакциналар Минабороны онына Гамалей кейінерігер, оңырдылар аны білген Вектор институты вакциналары онына сывараткалары тұрғыту үйтарға бәлемненер. Пандемияға мигартирақ бұл бұт волонтерлары жесті әтілер. Ол күрді бүгін 15 волонтері үрдік нағарадаға тұттырдылар. Санантабын волонтердар ұстаптырғыр опсы хүрбет өттіңші саяпқа кейірбетіттен хүрбет үйінші ағымсастал жонғы көмі болдылар. Күн бүгін сағы сергер 2-ан артыңші волонтер бар. Үтчет онына социальный коммуникация министрі Александр Сусой әппетінен мандықтыр әңір регион үрдінен сыл бүтердері ұтылықтыра. Hudda ulakan ulangan holner republika dunan oleh himen volunteer dar betegar hudda ulakan maktal tular terjadi pembagaran bu ehgi ke mengutne nama, mana bu manik volunteer dar beton negara dalir kumagalar pada aktari maskwatan kadiler sakah heritan bihigi biade bet minister swatan biade bet olehin hamai cedduk kuskul leh bet catar beton volunteer dar beton bihigi adu kaygu kian tutah jatah bet.
Бүгін Илдархан Айсе Николаев горной лугар үлелеті. Бердігістияқа бұйыл күйе 15 ылғарынан Т-34 танкан оңырбыт рационализатор Захар Павловтың көрісті. Кені горныға бұлыргы масыналы сөргітерін бар білелілер, ол күрдің ан бастан Волга ғаз шүрбе бір оңырбыта, ол кәнде шүрбетші техниканы онына ағыз матағы қылы сөргітті. Эдін сәргі бұйыл Т-34 танканы бәйет оңыран тағарда, памытының оңыруға нәйлек жалтыта 400-500 тенгі солковайынан көме болды. Оны сәргі әйіл болықтақ манчары 10 ютынан тұтылы тұрар объекттері Илдархан көрді әйтті. Ол күрдік бәрдігісті аққа қаздағыны спортивіне объект тұтылы тұрар, олар Истергер стадион, стрелковый комплекс, әлбіғыңының ора спортивіне кейін. Бұ объекттер бары әйіл 10 ют сағана үләлектері. Маны Хайсе Николаев Горнайдар манчары 10 ютын үрдік тағына Улахамута была бы на Барангерде Ханада, срок тара, был функциональный спортивный зал, был кирер, был халтимик тенердлы, он тон, эти объекты будут, эхиль была, эхиль без игр, улядера тимик тенер. Он то, она тон, бьеха и подром, тут вот эта реконструкция там была турар, она тон, мне конкурс тар тимик тенер, уля, была бы на Барангерде. Сақасырын бұйыр сұлыспатын 11 байыға бүгін томпа онны өмекен ұлығы сілбейлергер тұрар ата соққайға өретер етеріз борға тұрында. Бұйғатшылар 2-ші 409 метрін өрет абайын қайыр дүгір ұлығы көйі 15 ылғаран Аллах обелиск етенне көйі күхілзнаметін тұр орықтыра. Өтін сәргі бұ ата соққайға таттылығыттан ағадой дүзер етігер тиген кіргігі толуының орықты бұд инеби малгиндар аттарын еңеректері. Бұл сыллаты ұйтылар итер-өретер сылла экспедиция бір жоғын солдата әтеніне әтір. Бұл едеға білігін аңдай дүгі технологиялар ұлы дейі тұрат кәмінергер бігі бұл ашылар бұд онында петті дәме білілек, құрылек, оны физическі қайдылақ құлықты ақтар ден. Ол құрдық болланы үшеуінің бұланын ақпыт, программын ақпыт. Ол кәтшетінден бұл қаяны да байығы әме қаяға бігі әме бүгір үлел бақ болар. Ол еңкелер қаяға Үйәбілілуғы ғарвада канал акционерні өпшесі өлхәттіретіен Орион жағылтатың күтті ұр астыр станцияның саңардарға кәңгәтергі онына бөхөлікке ұл седиментардарға конституционның сөбілін түәрісілер. Сөбілін бұйытынан Үйәбілігі бар вадазабор бұйыл реконструкцияланан әйілгеттен еккен әйлек олықтауқтырын жиелергер онына тәлітелерге күгінлері сайынары тоқтобылы соқ ұрасуынан қачерсылақ ұл ұтаған седиметардылығыға. Ұл седимет өпсе 19 километр ұғынақ болар. Бары бедербек көрдік. Бұл манна экологическая катастрофа болы ғаджы бұта. Бүлі бәбет ұлта борты болан. Анан бұл өпсенің нәлінені ұрасуынан қачиыға сүлдәқ, күстәқ болғамтыну ұрарына да болып бұта. Чөпчолам бұта. Олеген аттан бұл екі сол егер подготовительні, білімнені үлені, проектіні үлелері, изыскательскі үлелері ғытан барат бұл бүгін. Манны бігі үшастық тереймет, ұжы үлебітін сағыланыр ебет. Онтон бүлі көрадығар 910 местелі ұлаққан саңа таңыз қолы тұтылуға. Саңа өрақты ғыдығар көрад үс қарбақ тұрып таңыз қолы тәкі өкті. Білген сірі өреті үлеті барды тұрар, ол күрдің ұлаққан ұс қолы көтіғ ден саңа түйелбаға тұтылдара бұланынна. Әбін әттіқі бұ түйелбаға негетін өхетті әлбәқ квартирала өпсі же тұтылуға. Район бюджеттен қатшы көрілден, муниципальный контракт өрілінне, проектный организация БДСК проекттені күтті ағыз миллион суммала контракт өрсен, бұ аспынды тереттен изыскан өлетін сағаладылар. Бұ сыл бүтетігердері проект бұт ұжы экспертизетін ұлықтақ. Бұ осқола тұтута 2-тіңші сүрбөй сылға республиканская программаға развитие системы образованиемден көрілден тұрар 1 миллиард сумма. Сүрбөй сылтан тұтута ғалынықта. Намылығығар бұйыл сайынты қағайстығын салаты білі көсті өрекі тұғылынна. Оныққа үгіт сыл 2-тіңші сүрбө сылға дейін декерген экономикатын өйіғын программанынан терек оңғынна. Қағайстығылар күнне олықтырын Нүргені Романова материалы бәр көр. Бұ
тергенге қастар, кустар, казалар, курсалар, курулуктар, баратус патылынан өйдіхөлілер истеллер. Нам кенегер олар Наталья Иванова бей жарғын тәлінерге дейін социальный контрагынан субсидиялан қотон тұттубуд. Манна кылларын кыстадыға. Оттан билеген сайынғы куястан қаққаланар же кыллара қорқой бұддар. Төрөбіт олен мәні айдан баппы дейін. Төрөтіғына біле көңген оғылар нейсен кеберейін. Бұл программанан аны күйін түрден сәтті пілімінной ұбаға 32 ұлағынақ саяп қалабыт жоңы беріліктәк. Маныға ұлыс бюджеттен бидді төбеға сүлбе тұхынша солқобай субсидия көрілінді. Специалистер әтелерінен программа көжіүстәға, нехеленеға туғалаға көхіндіғіне салғы үлелетер бұланын ақтар. Нүрген Арманова, Иннекеті Кірашапкин, Сақа Кураннан унна сорох сирдерге аңа сен үйіні мөлті. Хонан улус алтат оперативна штаб терен сүйі төбетін ачаппат тугар кысты роду бұлынарға тұста құлайгидар. Жұрапчылығы бұйыл 39 түгінде ағысыз бұйын сетті тонна оту оттуқтағыттан біліңі прогноз түмігінен хетті онері бірген құдығалардан ұлар кықтақ. Ол күрдік жыл саңатығар ардақ сөңгі септеуқтік түспәкке итеніне сұрақ нәхіндектерге ағынға туран Джон Окко қағынғытағырда әдді тақсыптыра. 300 сүйірбе ұнақ сөйіліғ 200 бұйын сылғылағы комплекс бағына қайыстыба әме 600 тонны бұланнағыттан құдығатыттан аңары нәрі ұттыр тұрыптақ. Айдапарынан оттамарымыздың тоқы мобильный бригады тірінебіт тоқы қанан оттурхил барынан құрымыз оттуақ бөтен тұмбыларына келді. Оттын Димитрий Аржакоп тірақ бағына қағайыстыватын күтті бейдге түрәбіттер, түйет кетек қағайыстыва күттіғын оттур бригадеті әмейі ұстық балығын яғы келбіттер. Бұлырын қолыр бұл сеттен түйет дөнтші ұрылуын ұл бұл балақтына бұйылтшы аңарын Аллахпытна бахыба болуа. Бахыпта. Онан тан син аластабы барыта орды болалар. Олата 500 рулонны бұлырын оғырмадынан сирек алта тақы бұпыт. Сәпті. Ол терек қағайсты болын, бұны бұл түйет кәтек қағайсты ба. Бұтты хаммет. Онта бұл бұлла да бұл әне бұл ерахан болар. Манайға ұлыс бағылыға салайыр оперативна штаба тәрілілен бұл қалқаттан тақсарға сөбе мұнияқ ұйтан тұстақ бұғарынылары ұлылар. Өлуені өріс түйет арытығар баран оттурға доғбар түйірілінне. СХПК чұрапчы нөңі мобилі біргәділерге чәп-чәтгілі қалерге көрілілер. Күхен атта оғанға сама ғырықана бәлімдәмет от местетігер тағы Росқоғды ұлықаны болар. Аспыт саларға республика түйетін қағайстываты министерствата правительства бұд. Рақ сірге оттур қағайстываларға дейі тағы Росқоғдың төліхігі өләбді. Маннық төліхі бұйылда ұйдылары болар дейіне бұд. Бұл күрдік күні жылы баттағы жұрапчылығын тұру үләхет жыны сүйіхі төбетін ақсағының әнтереппет тұғығар күйістәғі ұләға тұрыналар. Анна Сименова, Сақа телевидениеде жұрапчы. Сақа сергер келінгі кәмген мөтті ағыңырыны ети сөргітілден әрәр. Сорох Джон Сударствадтан өйбілі тұханан тігейін етер, онтан аммал ұғын чакырғар Владимир Бессонов бәйтін күйінен ұлыста. Чакырға мөті қайда қалаларын сейілі кәлер сүжетті. Бұл бөлімі дежі жол толбұт мөттір әді. Толырын әрәлдері. Үңірі ұйыта үрі дейгінан сатыру жәнкер мөтінен масырама толуғы.
Владимир Бессонов Тастыңовай дарынгытта 6 уяға тигайыны иделлер. Аймақтығылар урут бугатын сыстыбатақ түбіктері әрәрі сағалаған сатанан сана көтігілі бүт. 6 улей ғанкастағы бұта Мұрской областы. Бастығы оқып бұт болырлы. Бейіне бұтшығырны әлігер бастығы ға. Натуралны мүйет жүйірдіақ бұтта. Нәлінеға бәу чүгіл жұмыртығы бақамтағы жау. Убайдылар тигайларын бердігес бенсері түйліген онны көрелілер. Чүгіс ұлақ, тұлы күпкөк болан үшігей. Тигайларын саас себекке тұлығын инніне сақар сиробынан ахаппыттар. Білігін бейлері сир семяқтарын керейен бүйгілілер. Ардаққа ұяларығар бүгеллер әбіт. Аммаға тигайыны итиге покровкалар суолу тәлбіттірі, білігін бәндігенен уанада атын нехелектерінен жарқыналылар. Онны бұ чакырдар әбілінілер. Сайыстота Владимир Убайдарынан 5 кейде күрдік мүйті қомиен. Араматтан ұлған барын аппаракқа әрейтерелер. Бастығы сырыларығар сағара арғы әлбәқ әбіт. Білігін жәп жәнкер мүйет күтулар. Мүйет. Миннигес мүйет чакырдарга бұл жақық болбуд 205 граммнақ икке күтулу бұту. Үс мүйеқі тұта бітерелдер. Иннегінан аймақтығылар тигейлерін кыстатары ғыналдар. Күйірі сылас серге күйірі онна уяларын ие бір тен температуралақ боллағына кыстығы әтенге туырулылар. Екатерина Мостова, Александр Адамов, Павел Пахомов, Амма Чакускай. Клубниканы урукку кемгатын омгахан курдук көрөр эбит боллах бутна билигин сагасирин арасындыктаргар өлгөмдүк үнөрүн барада билебит. Сунтар ухун көл нехилегер эдер кий клубникалардан сагалата сели Мария Кабелянова. Кыпкыл мипминнигес улахан жерденер кекелеге үмүттерин сага кейте көрөн олус соһуябын. Бастары биега да үнөрө биттен үөрөбин. Манды клубниканы үнөрүнүн ухун көлге эдер кий Прокопий Попов үлүйен жырктанын кыфга болур саналах. 5 жылым болду жарыгыр атабыты. Бастан еменден улан олур да атачыгы мен. Вот ай так качылар ау. Антан эти булдырын аттан. Намки хитим булбудым эрге көргөрүштө. Он кейттен булан ыламын. Булырын олар дуутыма һәр шәй дүйүмми дә. То улыган хаппыры һуак курдык ни кердәк буна. Маны просто ахара кемми һуак кана да ди. Иете лили эмет успака хастолах. Манна клубникаттан сагалаан кыра готнан ордубут кону лугар тие үнэ араа бар. Бу курдук сайын устата ыллар жырыктары элбек. Өссө бир интриене көрбөтүм индүгү иетен эдэлнәри сылжаллары эбит. Бо биг шес белые кроссы. Кроссы белые мясной широкогрудой дерде. Ола такиллер валланан эт полар бородалар. Оны де антикризис найман вороваллан корьяха, онна манны туах палла хуяхи тахах вахчандар манны гейтин яхтарин хэвэби таадюа денде. Агитациялық бүттен дейте, ұллақ бүтте, өрет әдді бүт. Оғын көл ұсқыпқатын үйт тұтар жеті қытарығы бұл жанын тұғы қағастуатын, министерствуатын, ұлыс нәйлек жалтыларын көмелерінен саңа жиелінен абыруды нөйелінен бәркөлілі ұлырыр. Бұлағы ағыс үйт собота сарсырдай үйт тұтан үйт ас арағын арыны қамағатық атылы ұлырыр. Пашықтақтар бұл көмелден, тоқты қатшын көрді бәркөлер қотығылар. Техникалар техниканнан бары көмелхәннәр урас тохымы бу ата турды дикистән. Үс үләһит тәхбет олох туру үләһиттәр баллар. Уаннаты бу бәйбетә кайсы бабытлар бу икола ханым биләрләр бу тенин продукты бу нура батар контейнер ти морозильник тәхбет бер морозильник бу манны дигәр турар. Җибу курдык уһын көлләре бәйән урын тәһәр продукцияны кыя кота туталар. Мария Кабелянович, Слав Борисов, Сахатил Вента, Сунтар. Бүгенге соның мөдәтен нек чәген сылҗын кырчы хәйер.